Puder, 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 puder di dinheru. Ora viva pesoal, ora viva! Nu kumesa ku múzika Puder di Dinheru di Txokolat. Txokolat un artista kabuverdianu ki ta sta na Sal. Na si kanal el tene txeu trabadju la ki bu pode ba explora. Mas proposta di oji é si más novu videoclip ki dja sta ta sirkula ki txoma Puder di Dinheru. Nhos txeka un txerinhu. Na si auzénsia ta instala duénsa Skasez di ramedi dentu di farmásia Falta di alimentu pa alimenta alguns kriansa. Já agora, ser benvindu a Novidadi Kriolu. Volta Tras é novu tema di Apollo G. Es múzika ta konta ku partisipason di Cuts. Videoclip dja sta na YouTube y no ka txeka. Txeka un txerinhu dipos su kurti o apanha. Si ténpu voltaba tras, txeu kuzas ta mudaba Bu foi un motivason, bu motiva-m ku bus palavra Bu ta foi di kurason, sénpri ki nu sa ta grava. Nha Mundu é novu tema ki dja sa ta sirkula di artista Nito. Múzika dja sa ta faze susésu. Txeka un txerinhu. El é bunita, simpática El é mudjer concentrada, mudjer pa N casa ku el. E falandu em Nito, ten un joven ki sa ta faze susésu na redi sosial ku cover di es múzika. El é bunita, simpática El é mudjer concentrada, mudjer pa N casa ku el. Nu sta ta fala nhos di Elson Pires. Elson Pires é un joven natural di Ilha do Fogo, di 29 anu di idadi. El ta vive na Stadus Unidus di Amérika y el dimostra grandi paixon pa múzika. El é difisienti vizual, mas isu ka ta inpidi-l en nada na faze tarefas diáriu y grava é un sonhu di sel. Nito fika adimiradu ku cover ki el faze di se múzika y na redi sosial el anúnsia ma el sa ta ben djuda-l grava un múzika. Izatamenti, es ta ben produzi-l un múzika na studu profisional. Bo ki dja kumesa ta bira fan, ba ta anima pamodi sa ta ben realiza. Dipos des post di Nito, Elson reaji ta agradese y ta mostra txeu filis pa es momentu. Ka nhos ta dja-no, ka nhos pega-no, nhos dexa-m bai. El é nha queen, el é nha everything. Para alén di cover el ten animadu pesoas na redi sosial ku diretu ki el ta faze, el ta faze DJ y ten sidu bon tanbe. Para alén di kel ki nu mostrou li ten mas artistas tanbe ki dje faze cover sima Tony Fika, Romeu di Lourdes, nhos txeka mas un padas. Bu briga moda mininu Oji bu manxa na nha distinu Bo ki N kre ki N ta dimira Nha violon txora maguadu Korason dizafinadu Kel papel ki kai na txon Era un versu ki N skrebeba. Bom pessoal, dipôs di sabe di es boa nova Poi la na komentáriu parabéns pa Elson y tanbê felisita Nito pa es jestu. Partilha es vídiu ku bus amigus y dja bu sabe, poi kel gostu y one love.